السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Raden Kiai Haji Amin Jubair Jailani beserta majelis keluarga, yang mulia Kiai Haji Hariri, yang mulia Kiai Haji Abdul Mujib, yang mulia Kiai Abdul Karim, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat para musyrif musyrifah, ustadz ustadzah dari semua tingkatan di lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren As-Sultaniyah, segenap panitia penyelenggara, wali santri, wali murid, undangan, simpatisan, santri aktif, alumni, hafizakumullah. Alhamdulillah, di detik-detik akhir bulan Sya'ban 1443 Hijriah, kita dipertemukan sèttong majlis èngghi ka'dinto haflatul imtihan, tasyakkuran dan silaturrahim keluarga besar Pondok Pesantren As-Sultaniyah. Samoghâ'â acara samangkèn ka'dinto dhâddhi acara sè èridhoi sareng Allah. Malar moghâ pa-ponapa sè dhâddhi tojjhuwân dhâri keluarga Pondok Pesantren As-Sultaniyah bisa terwujud. Amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kamma panitia, ghântèyaghi aèng anga'. Sowara tadâ'. Èberri' ès lobâr. Aèng anga', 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 anga'. Jhâ' por-campor napa aèng molod. Oke, wah, kalangkong. Polana pakon abit sareng kèyaè. Para rabu, menyimak dari apa yang disampaikan oleh pengasuh ghi' bhuru, kayaknya memang ada satu fenomena baru di pondok pesantren, terutama di masa kekinian. Dhâbuna kèyaè, ghi' bhuru ka'dinto bukan hanya terjadi di Pondok As-Sultaniyah, tapi juga terjadi di pondok-pondok lain. Bilâ ghi' ta' onèng, èpasra'aghin, bilâ ampon onèng, ètantowaghi kalowar bân wali murid otabâ wali santri, walau tanpa persetujuan dari pengasuh. Ka'dinto para rabu karna mèntorot dân kaulâ panyakèddhâ ghun sèttong. Ponapa? Èngghi ka'dinto bânnya' na'-kana' mangkèn terro asakola asambi mondhuk, bânnè terro mondhuk asambi asakola. Saya ulang, bânnya' na'-kana' mangkèn ka'dinto asakola'a kèng sambi mondhuk. Bânnè mondhuk sambi asakola. Bilâ ka'dinto tojjhuna asakola sambi mondhuk, sakola lulus, mondhuk ambu. Pakellar la ta' ollè èlmo, kodhu ambu. Tapè bilâ mondhuk sambi asakola, bilâ ka'dinto urusan è pondhuk ghi' ta' lastarè tamaso' pangabdiyân, makè la lulus sakolana, ta' ambu. Jhâ' niyaddhâ mondhughâ, kèng ghun asakola. Nèka pentingnga motivasi. Dhâddhi malolo kaulâ bân ajunan bilâ mokka' kètab, pas pastè mon nèng hadis tapangghi partama, "Innamal a'malu binniyat." Èbhâsa'aghi sareng Ibnu Athaillah, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Bilâ wal-awwalla bhâghus, è di-budi insyaallah bhâghus, happy ending. Sama seperti sebentar lagi hari Sabtu atau hari Ahad. Sebentar lagi, Sabtu yang akan datang atau Ahad yang akan datang. Bisa Sabtu, bisa Minggu. Puasa Ramadan. Bila tidak mendung, Sabtu. Bila mendung, Minggu. Tapi banyak yang berharap Minggu. Mon pasa'an bânnya' sè ngarep, modiyân. Mon tellasan bânnya' sè ngarep, yâ pon, hafal. Wah, kèn, kita lanjut. Sami marèna ka'dinto orèng apowasa. Orèng apowasa ka'dinto bilâ ta' bungkol niyatta ngabâtèrraghi. Apowasa bân, Ka'? Ghi-mangghi. Mon panas, arè ko' padâ ta' ètemmo kèya. Ko' polana nokangè. Bâdâ ghulâ, ghulâ ta' ngècap ongghuwân. Iyâ, mon lep-cellep, dheng-rendheng, terrosa. Nèka ta' osa tebbhâk, ambu bâkona. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Apa can niyat, dâ? Bâdâ ustad è ka'dinto ta' dhuli akabin. Parèksanè sareng Kè Zubair. Kakè akabinna, iyâ. Tèngghu ghâllu, dâ' remma jâwâbbhâ ustadda. Mènabi jâwâbbhâ ustadda adhâbu saka'dinto, bâdâ kèyaè. La ghuru lekkas. Bilâ kakè akabinna, iyâ, pas èjâwâb bân ustad panèka, "Ghi-bângghi, kèyaè." Nèka abit. Napa can panyampar, ghuru? Kaulâ pernah nolès buku, nyamana Tasawuf Kiai Kampung. Beri judul bi' kaulâ Tasawuf Kiai Kampung. Nèka perjalanan spiritual sebenarnya, tapi saya tulis dalam buku itu dan sudah dibedah di beberapa tempat, termasuk di Pendopo Bupati Pamekasan dhimèn. Kaulâ mator, salah satu tulisan saya itu di dalam, kaulâ tapangghi bân musafir dari Brebes. Brebes, tapangghi neng Asta Tèngghi. Kaulâ tanya, "Assalamualaikum, Ustaz." "Salam." "Ustaz musafir, ya?" "Iya." "Jalan kaki?" "Iya." "Sebentar, Ustaz, saya ingin tahu. Jenengan kok bisa kuat jalan kaki dari Brebes?" "Oh, maaf, bukan Brebes saya jalan kakinya." "Dari mana?" "Dari Banten. Karena saya mondoknya di Banten." "Jalan kaki dari Banten?" "Iya." "Ke sini?" "Iya." Kaulâ mator, "Apa sih kuncinya untuk bisa kuat itu jalan kaki ribuan kilometer dari sana ke sini?" Apa dia bilang? "Guru saya itu di Banten, itu tiap 1 tahun sekali Menunjuk satu di antara sekian orang atau tiga orang dari sekian santri, ditunjuk. Kamu safar ke Sumenep, kamu safar ke Bangkalan, kamu safar ke sini. Terus, bilamana ada salah seorang santri yang masih bertanya terhadap perintah kiai, katakan contohnya, "Kamu safar ke Syekhona Kholil. Syekhona Kholil itu jauh apa ndak, Kiai?" Kiai itu pasti bilang, "Kamu gagal." Kaulâ mator, "Ma' tarapas kiai sampèyan, Mas." Ghun atanya, "Jauh èngghi, Kiai Kholil Bangkalan?" "Jauh." "Kamu gagal." Loh, ma' pas langsung dikesimpulkan gagal? Ma' bisa, Mas, can kaulâ. Apa dia bilang? Bilamana ada satu perintah masih ditanyakan, itu berarti yang diperintah masih setengah hati untuk melaksanakan. Paham? Jelas, ya? Sakejjhâ' aghi' nèka pasa'an. Bilâ la bâdâ parènta, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," pangoca', "Makè ka Fatihah pasa." Nabi Ibrahim, coba. Nabi Ibrahim asonnat omor 80. Wakhtatana bil qudum. Asonnat ngangghuy kapak. Salah seorang periwayat hadis, namanya Ibnu Abid Dunya. Saya pernah baca kitab, salah seorang periwayat hadis namanya Ibnu Abid Dunya. Beliau itu menceritakan bahwa ketika pakai kapak, jendhar, marè sapanèka, parèksanè bân Allah. Sapa sè marènta jârèya Ibrahim? Ajunan. Bisa muter-muter, ta' bisa? Sapa sè marènta jârèya Ibrahim? Èngghi ajunan. Engko' rè marènta bâ'en pèra' ghun soro asonnat. Bânnè marènta bâ'en ngangghuy kapak. Sapa jârèya sè marènta? Apa jawaban beliau, Nabi Ibrahim? "Karihtu an uakhkhira amraka." Saya tidak senang, ya Allah, mengakhirkan perintahmu. Dhâddhi, bilâ bâdâ parènta dâri ajunan, èlaksana'aghiyâ, tèngghâl makè ka Fatihah. Jadi, santri itu ya begitu. Bilamana ada seorang kiai memberikan titah kepada santrinya, ghâlânon, jangan ditolak. Ya, rèng towana, dhâng-kadhâng nèka bânnè salana rèng towana, bânnè ta' èbâghi rèng towana. Anapa? Bânnya' rèng towa mandhâi bhântana ana'na. Kaulâ jhâ' bâlâi. Kaulâ padâ andi' pondhuk kèya makè nè'-kènè' roma. Alhamdulillah, mon musibah nga' nèka malolo. Ambuwâ. Ka'dinto sampè' bâdâ ustad mau dipolisikan, coba. San pon anu, arè sèra ghânèka sè nokol. Ustad panèka, torè papolong, papolong. Pottrana sè jadi korban, papolong, papolong. Langsung tanya'aghin, "Mokol bâ'en?" "Bhunten." "Bâ'en jhâ' mokol sampè' cèthak?" "Bhunten." "Siap èvisum?" "Siap." Langsung ngoca' ka ana'na, "Dâ' remma, jhâ' ta' mokol." "Bhunten." "Arapa bâ'en ma' ngabâlâi pokol ka eppa'na?" "Terro ambuwâ." Kesimpulannya, nerrossaghi dhâbuna beliau, kesimpulannya, mon bâdâ dul-madul dâri pottrana sampèyan, ada laporan, jangan langsung diiyakan. Cross check dulu, tabayun dulu, klarifikasi dulu. Pon, ka'dinto sè pertama. Sebelum saya menyentuh kepada peran pondok pesantren di Indonesia. Yang kedua, ada satu ungkapan yang menurut saya luar biasa. Kalam hikmah dari Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. "At-talibu indi." Tegghu' ini kaki. "At-talibu indi man yata'allamu wa yakhdumu. Wa man yakhlus fi khidmatihi yaftahillahu alaih." Santrè rè menurut engko', dhâbuna beliau, santrè rè menurut engko' sè bhendher, sè teppa', adalah santrè sè ngajhi bân ngabdi. Èolangana polè. Santrè rè menurut engko' sè sèpa' na'-kana' sè ngajhi bân ngabdi. Kemudian koma. Ternyata yang menjadi titik tekan oleh Abu Yazid Muhammad bânnè ngajhina, "Wa may yakhlus fi khidmatihi," sapa na'-kana' sè ikhlas ngabdi ka ghuruna, "yaftahillahu alaih," maka Allah bhâkal mokka' kabhâghusân barokah dâ' ka na'-kana' sè ngabdi jârèya. Kaulâ ngabâssaghi cikal bakal pondok pesantren yang melahirkan para wali di Nusantara ka'dinto. Èngghi ka'dinto didikan Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Mon nèng-ghunèngè bukuna, ma' nya'-kabânnya'an pajhât santrèna ka'dinto bânnè ghun pangabdi malolo, bânnè ghun pangajhi malolo, èpangabdi. Èpalonco bahkan jâ bhunten kaulâ. Èpangowan, èpangarè'. Kè As'ad ka'dissa' èpangorèngè bângonan. Bân èn-laèn, bân èn-laènna. Bâdâ sè ètabâng sareng Syekhona Kholil. Bâdâ malèng, bâdâ malèng, sapanèka kora. Ternyata malèng èlmo. Ètabâng padahal ta' ngèco'. Bâdâ malèng, bâdâ malèng. Jadi begitu cara mendidiknya, mental. Karena ghâlânon, pottrana sampèyan ka'dinto mènabi namong adhâsar èlmo malolo, terjun di masyarakat tidak akan pernah siap. Ndak siap. Tello' mon terjun di masyarakat mon terro siap, Pak. Èlmo, akhlak, mental sè kowat. Mon ta' andi' mental, wassalam. Nèka pondhuk nèka. Sajâ'èpon 2 hektar panèka. Nèka mara rabu tanana nèka tadâ' sè kasokan, sè nempatè partama è ka'dinto ta' kèra kasokan kaangghuy padhâddhi pondhuk. Pengkaderan ulama ta' kèra bhendhâk. Jin-jin pagghun cermet nèka. Maka jhâ' sampè' heran bilâ bâdâ orèng sè lambâ' cè' atarètana, ghi' tempat ka'dinto ghi' ta' dhâddhi pondhuk. Bilâ la dhâddhi pondhuk, ghâ-tatangghâna bâ bâji', jhâ' heran. Ghuru kasurupan. Kasurupan rèya napa? Jin sè bâdâ ghuru sekitar ghuru, cermet ghuru. Congngo' pon, congngo' pon. Ghâlânon, apa sampèyan tidak pernah mendengar bahwa yang haram atau dialing-alingi mendapat barokahnya orang wali itu adalah dua kelompok? Sè ta' ollè barokana rèng wali nèka duwâ'. Tong, kaluwargana. Duwâ', tatangghâna. Sèrè sè bângal duka ka kèyaè sè wali, mon bânnè bu nyaè? Makè wali dukanè. La bhâkal lar wali kutub. Lerres, lerres. Ta' mèreng kabhâr sampèyan Syekh Abdurrahman Bajalhaban è Tarim. Syekh Abdurrahman Bajalhaban nèka mon ta' ollè pèssè, èparangka' bân bu nyaè. Wali. Nèka mara rabu mon atawassul ka Syekh Abdurrahman Bajalhaban, nyo'ona dhâ'ârân, brek, dâteng di attas langngè', Pak. Barokana cè' rajâna, nyo'on dhâ'ârân, brek, dâteng di attas langngè', Pak. Dâteng Dutalam. Syekh Abdurrahman Bajalhaban sè ghun-yangghun nyamana dâlâ dhâ'ârân dâteng dâri attas, he, bilâ molè mon ta' ollè pèssè, èparangka' bân bu nyaè. Duwâ', sèra polè sè ta' ollè barokana rèng wali, tatangghâ. Al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada, wa yazhadu fihal quraba. Orang alim itu persis Ka'bah, itu pepatah Arab itu. Congo' mèyan rèng bâdâ, pepatah Arab itu. Mon sala, jhâ' ghighir ka ghulâ, ghighir ka sè aghâbây pepatah. Orang alim itu seperti Ka'bah, yang jauh-jauh datang ke Ka'bah. Sampè' ajhuwâl sabâ terro umroh, ajhuwâl sabâ terro hajjiyâ. Bilâ dâpa' ka bârâ' 40 arè, segghut ta' palèman bâdâ è Masjidil Haram, segghut ta' palèman bâdâ è Masjid Nabawi. Mon tatangghâna, tatangghâna Ka'bah, sabiyasa. Bhender, bhender, bhender iki. Mantep, biyasa bânnè entara tawaf, mokka' toko. Lerres napa bhunten? Jhâ' rèng ajunan la bânnya' bâdâ è Mekkah. Dhu maghi ibâlâ'ân. Tanya ka mukimin, mukimin. Jhâ' dâ' remma. Kan nang-tennang. Ka masjid, kana'? Bhâjâng nawan. Mon sè semma', mon sè jhâu, ta' molè sakalè. Lerres, lerres, lerres. Pondhuk. Pondhuk panèka sanèka. Rèng alim nèka pondhuk nèka sanèka. Padâ bân Ka'bah. Sè jhâu. Ghellâ' bâdâ dhâbu dâri kèyaè. Tolong ya, nanti ada pertemuan wali santri yang dari Indramayu. Indramayu. Mon sè jhâu peduli, Indramayu. Mon sè dâri Nèpa kor ta' ngampong roko'. Saporan, saporan, saporan. Saporana. Saporan, saporan. Ya, mon ngambulan jhâ' ngonjhâng, ya. Dhâddhi, lerres napa bhunten? Alhamdulillah. Èngghi ghânèka, mon. Ta' bisa èobâ, mon. Èngghi ghânèka, mon. Èngghi ghânèka. Ya, makè Musleh, anapa ma' jhâ' mangkèn, ma' ghi' bâdâ nèng Nèpa? Jhâ' ghi' ta' molè sakalè. Anapa? Ya berarti kan jelas jhâ' è romana adâ' onjhângan sakalè. Bâh, ngèn, ma' ghi' la nyarè conto laèn bhâi. Padâ bân labu ghâruwa, bârâmma labu ghâruwa, kana buwâi jhâuna. Jhâu dibungka. Lerres, ghi? Sampèyan ma' ngoca', "Nabi Muhammad dâ' remma?" Ya, dâ' remma ma' dâlla ahijrah ka Madinah. Padahal Nabi Muhammad di Madinah pernah, ghi. Wah, asal ta' pernah, dhâbuna ulama. Bâdâ dua ayat sè jelas Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ta' pernah jhughân bâdâ Madinah, ghi, wal-awwal. Ayat pertama, "Innalladzi farada 'alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad." Ayat nèka ajhânjhi, ya. Ajhânjhi sanèka. Allah sè awâjibbhâghi ka bâ'na Qur'an dhâggi' bhâkal mamolèya bâ'na ka tempat asal, ka Mekkah. Ma'ad ka'dinto nèka tafsir bâdâ Mekkah, bâdâ ma'na Mekkah, bâdâ ma'na sowarghâ. Dhâddhi, bân ghu-lagghu bhâkal èbâbâliyâ ka Mekkah. Polè, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama', falanuwalliyannaka qiblatan," èolangana polè, "qiblatan tardhaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Ko' segghut ngabâs bâ'na, Muhammad, ngabâs kata, ya. Arapa, ya, Muhammad? Iyâ, la mara, yallè bi' engko' kiblat sè èridhoi bâ'na. Kiblat sè èkaleburi bâ'na. Mara la, ngadhep ka Masjidil Haram. Bhunga Nabi Muhammad. Anapa polana ma' bhunga? Karna è Masjidil Haram semma' bân tempat lahir Nabi. Kan maulid Nabi seddhin Masjidil Haram. Mangkèn dhâddhi maktabah rowa. Dhâddhi perpustakaan. Jadi apa? Memang ndak bisa dibohongi. Dhâddhi mon bâdâ santrè kanto ta' pernah, biyasa, jhâ' bânnè roman dhibi'. Malah justru mon mondhuk ollè saarè langsung pernah, parlo curigaè, ghuru. Palèng èpokol malolo bân pan. Mon dâpa' kanto ta' pernah, biyasa. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda, tapi tidak bisa dibohongi, hatinya memang tidak bisa tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Di mana dia tinggal pertama kali, pasti dirindukan. Nyuates, bânnya' aèng. Wah, bâdâ santrè mondhuk dâri tempat sè tadâ' aèng. Pagghun ta' pernah maghi bânnya' aèng, Bu. Pagghun terro molè ka roma, padahal tadâ' aèng. Ijâ' coma dhibi'. Torè, salangkong, salangkong. Pasadar, ya, apa, pajujur. È kamma bâdâ orèng pernah è compo' mattowa, mon ta' kèng ollèna jâ-kajâ. Mon iyâ marè la ta' pot-rèpot, ya. Ongghu. Ma' onèng, apa ghuli sèngko' ta' noro'. Jâ' ollèna jâ-kajâ. Kan pas pinda ghulâ dâri dâlemma mattowa. Jâ', alako nganèka tako' sala, tako' sala. Dhinèng mattowa, bhâghus, saè, kèng abâ' mon tako' kalèro, tako' kalèro. Ngakan kadhâng bi' mattowa èlèrèk. Apa kèng bânnya' ghâllu? Mattowa notop labâng, santa' ghâllu, èsaghulâ takerjhât. Adhu, apa kèng peggel ka engko'? Su'udzon pon la bâbâna. Jhâ' kèng dhiri ngètèk rowa. Padahal mon mattowana, ma' polè ghun bab ngakan, ma' polè ghun bab katèdungan, pottrana èbâghi. Enten mon mattowa, kèng abâ' sial malolo. Maso' ka dâlem kamar, tako' sè kalowar. Polana mattowa è lowar adhâbu, "Allah." Ngètèk, pon. Mattowa dân ghulâ panèka bur-lebur maos Qur'an. Mon tahajjud kassa' sambi ngatammaghi. Bân lagu ra'-para' sobbhu marèksanè ngono lho. Hatam bârâmpa kalè ghâdhiyâ kok. Aja ora osa ngallè. Aja ora osa ngallè, jan ngono ma' todus pon. Arè parèksanè. Hatam ghâdhiyâ pon. Bhunten, boh. Ta' maca sakalè Qur'an. Bhunten maca kèng sè onèng. Ya bulâ towa bânnya' ollèna, ma' ghâdhiyâ ngodâ ghi' ta' patè ollè. Kèng mon sennengnga, hatam ghâdhiyâ? Èngghi, lagi roko' ghulâ, Pak. Nèko roko' nèko. Dhâddhi can ghulâ, ghulâ mon ta' andi' roko', ngabâlâ hatam. Dhâddhi mangkèn nèka jhâ' rèng la, jhâu dhi mattowa, ya nyaman, mon la biyasa. Mon. Dhâddhi, ka'dinto. Bânnè bâsa-bâsaghi nèka santrè sè cè' ngabdhina panèka dhâddhi dâpa' kalowar. Maaf. Trè-santrè, pola mè' bâdâ sè mèreng, èng dimma? Anu, jhâ' masè tadâ', masè. Trè-santrè sè bâdâ nèng è dhuk-pondhuk, pola mè' bâdâ sè mèreng. Ternyata dâpa' ka masyarakat ka'dinto standarisasi alim itu beda antara di pondok dan di luar. Èngghi. Kalau di pondok itu siapa santri yang alim? Bilâ la bâdâ Bahtsul Masail, dhâddhi macana Bahtsul Masail, ghânèka mon. Oh, itu alim. Kèng bilâ dâpa' kalowar, ternyata bânnè ghânèka standarra. Bilâ èkon-pakon bân masyarakat, èpèntaè tolong sareng masyarakat, bisa. La ghânèka alim, mon. Ta' langkong kèyaè tahlil, sèpa. Ta' langkong kèyaè maos khotbah, sèpa. Ta' langkong kèyaè maos talqin, sèpa. Orèng mangoca', "Alim, rè." Kèng pakellar pènter maos kètab. Ta' langkong kèyaè tahlil, kèyaè. Ta' saporana, ta' biyasa. Ta' langkong talqin, kèyaè. Ghulâ tako'an. Ko' pangoca', "Dâ' ollèna mondhuk." Padahal alim. Ghulâ bâdâ curigana. Bâdâ curigana, maaf ya, bâdâ curigana. Èteliti bi' ghulâ nèng hadis. Aponapa Nabi Muhammad nèka ma' ta' adhâbu, "Khairun nas a'lamun nas"? Tapè justru Nabi Muhammad adhâbu, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Palèng bhâghussa manossa nèka sè amanfaat ka manossa. Bânnè palèng bhâghussa manossa, bânnè sè palèng alimma manossa. Sama seperti ini meja. Ya, dân ghulâ. Nèka pakellar dâri Italia. Arghâna 200 juta makè dhi'-kènè' nga' nèka. Mon ghun nèka bhâi pajhângan malolo, ghâbây napa? Ango mellèya nèng pasar Banyuatis. Ghârghâ 700 kèng èangghuy malolo. Èngghi napa bhunten? Kaulâ pas jhughân ngaèttaghi jhughân. Bâdâ dhâbu dâri Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, "Ma balagha man balagha bi kasratis shalah wa kasratis shaum, walakin bi sakhawatin nufus wan nasiha lil ummah." Allah, bahasane luar biasa. Ta' kèra dâpa' rèng wali jârèya ka pangkat kawaliyan, bilâ ghun ngambuwâghi solat sunnah, ngambuwâghi powasa sunnah, ghun jârèya malolo èambuwâghi, ta' kèra dâpa' ka pangkat kawaliyan. Tapi orang itu yang sampai kepada pangkat kawaliyan, bilâ, satu, sakhawatin nufus, orèngnga ka'dinto lambâ', lambâ' arta bân lambâ' bhâdhân. Èpalesso bân orèng ta' masalah. Wan nasiha lil ummah, peduli kepada umat. Jadi berarti orang hebat itu bukan orang yang memiliki pengetahuan banyak, tapi dari pengetahuan itu kemudian memberikan manfaat yang banyak kepada sesama. Itulah orang hebat. Jelas, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Sampai kalau ingin punya anak alim, kaulâ tineliti buku, ghuru kitab-kitab, bâdâ duwâ' ternyata. Sè cè' hebat ini. Napa? Tong, pabânnya' maos sholawat, Dua, pasegghut makalowar salabât. Saya ulang. Anu, ètolès èngghi, Nyè. Tolès, tolès, Nyè. Bâ' bâdâ dalil nèka, Nyè, bhunten, ta' bhâi-ghâbâi kaulâ. Dhâddhi, mon terro andi' ana' alèm bhâghus, pabânnya' maos shalawat, pasegghut makalowar salabât. Ta' ngartè sampèyan. Kan marèn terrangaghi. Pabânnya' maos shalawat. Kaulâ pernah nemmoè sèttong ibarah begini. Terrangaghi, ghi. "Wa barakatu mulazamatis shalah wassalami 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi." Barokahnya istiqomah baca sholawat itu, barokahnya itu dialirkan kepada anak dan cucunya. Dhâddhi, mon lebur-lebur maca sholawat, pottrana insyaallah dhâddhi rèng saè, kompoy insyaallah dhâddhi rèng saè. Sholawat. Sholawat apa, Yai? Sholawat sè cè' manteppa ka sampèyan apa? Monggo dibaca. Sholawat Fatih, monggo. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mon sè ijazah sè dâri Syekh Ahmad At-Tijani, tadâ' wa sahbihina, wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Baca, sampèyan parcajâ ka sholawat, sholawat nariyah, monggo. Baca ta' sholawat. Sholawat terbaik, napa? Empon jâ sampèyan, pamantep dâ' matèna. La bânnya' maca sholawat. La bânnya' maca sholawat. Orèng nèka to-poto dhâddhi ghu'-lagghu', rèng jâ molja ghu'-lagghu'. Kèng jhâ' kaloppaè, pabânnya' makalowar salabât. Ghellâ' ghulâ nyongngo' è Facebook, bâdâ seorang hubabah, otabâ syarifah, otabâ sayyidah. Anaknya ini sè katerro, ana' nèka ghi' omor ta' patè tèngghi. Sè terro afala Sahih Bukhari bân Fathul Bari. Bân asadâka nèng sè nèka malolo. Malar moghâ ana' abdhina hafal Sahih Bukhari bân Fathul Bari. Malar moghâ ana' abdhina bân sadâka makè sakonè' nèng lemmate. Malar moghâ ana' abdhina dhâr dhâddhiyâ, anu, sè kènto, sè apal kan. Alhamdulillah, 11 tahun hafal Sahih Bukhari. Allahu Akbar. Sahih Bukhari. Wahai para bapak, para ibu, ghulâ ta' acarèta orèng, ten, acarèta ghulâ bhâi. Torè, Musleh sè bâdâ nèng è ajunan-ajunan ka'dinto, alhamdulillah, bânnè ana'na kèyaè. Bânnè katoronna kèyaè. Asli Bhungkalatan. Eppa'na rèng tanè, embu'na rèng tanè. Rama èbhu ghulâ nè asli rèng tanè. Tanè, tok-tok. Mellas. Mondhuk è Nurul Jadid taon 87. Kalowar 97. 10 taon ghulâ èkèrèm bân-sabbhân 5 bulân, 4 bulân sakalèyan. Lambâ' èkèrèm la 30.000, ghulâ alhamdulillah èkèrèm 15.000 4 bulân. Orèng èkèrèm 30.000 bân bulân, ghulâ èkèrèm 15.000 4 bulân. Mellas talèbât. Kèng ummi ghulâ nèka ater-ater malolo ka lem-dâlem, Temporan, Kemuning, Berberingin, kan dhân ghulâ asli Jember. Bilâ mator, "Dâri kamma?" "Dâri Jatisari ka'dinto, Nyai." "Napa bâdâ parlona?" "Bhunten, nyo'on sobung du'a, ana' dhâr paraddhuwâ ka Allah." "Èngghi, èngghi, èngghi." Padâ cabis malolo. "Ana' dhâr paraddhuwâ ka Allah. Ana' dhâr paraddhuwâ ka Allah." Sanèka malolo. Sampè' sèdhâ korang saarè, arè Kemmès, sèdhâna arè Jum'at. Ètegghu' tanang ghulâ kèng panas ampon. "Bân molèya, Na'?" "Èngghi ka'dinto. Polana bânnya' tugas." "Saporana, iyâ, ko' ghi' ta' sempat mabhunga bâ'na lambâ' nèng è pondhuk. Bân mellas, Na', tèghâl. Jhâ' sakènga ajunan ngèrèm abdhina sabagaimana yang lain, ta' kèra dhâddhi Muslim mangkèn ka'dinto." "Iyâ, Na', jhâ' tuntut ko' iyâ ghu'-lagghu' iyâ. Bhunten abdhina cè' bhungana dâ' ka ajunan sè ampon mendidik abdhina." "Iyâ la, Na', iyâ." Dhâddhi ummi nèka, dhâng-kadhâng bilâ ètanya'aghi, "Ma' andi' kalambhi bâk mapan?" Maso' wah ka dâlem. Asalèn, wah, èbâghi. Ghuru aniyat kan atèna. Dhâr andi' ana' sè paraddhu ka Allah. Malolo sanèka. Dhâddhi mon jerit. Mon cerrè', meddhit, bakhil, malarat. Malarat. Ta' bisa. Dhâddhi nèka, pabânnya' maca shalawat, pabânnya' aberri' salabât. Pon, ghâbây anu ghânèka, story WA. Pabânnya' maca shalawat, pabânnya' makalowar salabât. Mandhâr manfaatna. Apa ada? Ya, Ta'limul Muta'allim lambâ' kan la bâdâ ghâruwa. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, jhâ' ngal-bângal ka ulama, rèkan sanèkana. Kèng palambâ' ka ulama, mon la ngormat ka ulama, lambâ' ka ulama, ternyata ana'na ghi' ta' alim, yakunu hafidhuhu aliman, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Jhâ' ngoca' amin, Bu'. Lakonè. Mon pelengngen ngènom Bodrex, mon pelengngen ngènom Bodrex, mon pelengngen ngènom Bodrex. Pas pelengngen ongghu, pas awirid. Mon pelengngen ngènom Bodrex, mon pelengngen ngènom Bodrex. Kèng Bodrex ta' èènom, ta' marè. Mon terro andi' ana' molja, maca shalawat. Kèng ta' maca shalawat, ta' bisa. Ta' bisa. Ghi. Bânnya' carèta-carèta è kanto, kaulâ lebur kaulâ. Bâdâ embu' la kencing manis, pottrana pètto' è pondhuk. Sè kakana kana tadâ'. Otang bârâ' tèmor dâ' jhâlân. Ana'na ambuwâ ta' èbâghi, bhender. Ta' èbâghi. Nèka neng daerah Semarang napa kamma sènè? Congo' bi' kaulâ. Ta' èbâghi. Dinah, embu' malolo sè buta huruf, bhender ta' dhâddhi na'-kana' sè buta huruf. Ternyata nèka dhâddhi pengurus NU, bân andi' pesantren kabbhi pètto'. Allahu Akbar. Rè. Mon kaulâ ta' matora ka sè akoca'an, mator sè ajilbaban. Wahai para ibu, wahai para ibu. Ajunan mon terro andi' ana' molja, ghânèka, pon. Ajunan kodhu pabânnya' adukung ka parjuwanganna para ulama, adukung ka parjuwanganna para kèyaè. Insyaallah, pottrana ghu'-lagghu' alim. Ambuwi ca'-ngoca'an sè nèka, ghuru. Mon ana'na kabher, dhâddhi kabher. Mon ana'na bhârâso, dhâddhi bhârâso. Ambuwi. Aropa ambu mondhuk ana'na, ghuru. Ada tiga, Pak. Ta' ponapa, ghi, terrossaghi, ghi. Oke. Ada tiga penghalang untuk anak nèka sukses di pondok. Satu, harta. Dua, nasab. Tello', korang bungkol niyatta rèng towana. Betul? Tong, harta. Bânnya' dhunnyana soghi orèngnga. Bisa nakal è pondhuk. Dhu, apa ko' makè la ta' tao apa, pagghun andi' toko duwâ' ko'. Ta' andi' sama sakalè. Pokok urusan dhunnya, pangoca'. Dhu, apa ko' makè mondhuk nu anu jhâ' wa' ta' andi', wa' ta' ngeppa' nèser, wa' landhu'ân ko' ambuwâ bhâi. Nah. Nasab, dhâddhi pottrana kèyaè, nakal biyasa. Bânnya', ongghu bânnya'. Nah, dhâddhi, teka' di kola lora. Nakal. Bâdâ sè ta' andi' nasab sakalè. Apa nong na' nong to kalèttang nga' ghulâna. Nèka, Pak, ngoca' sènèngnga. Dhu, makè mondhuk aghâjheng-bhâjheng, pagghun ko' ngarè' ghulâ ko'. Nèka. Nèka masalah nèka. Tello', korang bungkol rèng towana. Bânnya' rèng towa sè nèserran, bânnè èman. Nèser. Ambu ko', Pak? Arapa ambu? Awuh, dhâddhiyâ bhuju' kowe pondhuk. Dhu, molè di Sanawiyah ko'. Ambu, wattoè pondhuk ko', Pak, dâlâ karatan, Pak. Sengko' ta' mellas kanaè mondhuk, Pak, ngoca', "Iyâ, la, la, iyâ, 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 iyâ." Can embu', "Mè' ambu?" Nèser. Kèng bâdâ sè nèka, "Ko' ambuwâ, Pak?" "Iyâ, ambuwâ." Nèkanè pèngkès, "Ambuwâ." Terro ngallèya lè'èr jârèya. Bu, enjâ', Pak, enjâ', Pak, terro, Pak, terro, Pak. Sambi ocol sampèyan jârèya, Pak, laka-lakana. Enjâ' ambu, ambuwâ. Eppa' la budhu, kakè ghi' budhu kèya. Nah, nèka kodhu. Iyâ, jhâ' rèng, dhu, ka, ta' onèng. Terutama binè'an sè tarapas. Èpènta orèng, èbâghi. Ta' èbâghi, tako' ta' paju. Pas ngoca', "Mon pas kennèng kancèng, yâ." Mon pas kennèng kancèng, dâ' remma, yâ. Pas kennèng kotèka'an, pas èsabâ' ka kobhurân buruk, dâ' remma nèka. Kèng mon santrè kanto jhâ' ter-kobâtèr. Kè Zubair ka'dinto santrè Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid pèton parpolè engko'. Kawali saktè. Kè Zaini kanto. Santrè sè hon-ahon. Santrè beliau, beliau ka'dinto ghi' santrè, ghi' kajhâpo' ka Kè Zaini. Mon ghulâ la pottrana Kè Zaini, pon. Generasi ketiga ghulâ ampon, Kè Wahid ampon. Dhâddhi, Kè Hasyim, Kè Wahid. Dhâddhi, kedua ampon ghulâ. Beliau ghi' kajhâpo'an, ghi' ceng-kecceng, mon ghun masalah ceng-kancèng ini. Burtos. Jhâ' parcajâ ka rèng sè alamar, ro. Duh, apa, ro? Abhâng-abhâng lambè, ro. Pokon korè bâghi, èdhântè'a sampè' marè. Èdhântè'a san lolè sataon, pas ngoca', "Ma' cora' rajâ cobâ." Dâ' remma, engko'. Terro akabina. Dina, sirri, bhâi, sirri. Sirri ongghu. Pacaneppan. Jhâ' polong tèdung. Ghi' ta' marè, engko'. Sanggu gendheng na' kana'. Akabin la marè. Essa la essa, kèng ghun ta' ongghâ, kan. Ora ghâllu, ra. Ta' langkong, Pa', engko'. Apa, engko'? Adhi' sampèyan mellèya bakso, engko'. Terro bakso, jân. Wah, bânnè bakso malolo, bâdâ bonus, rowa. Iyâ, jhâ' rèng ta' zina ongghuwân, la, kan. Apa awalla tamola? Ba, ba, ba. Mana ta' ngota ka kèbhingè. Ta' onèng cora' pelengngen messè. Yâ tes, la positif. Padâ ambu, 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 ambu. Adâ' ta' mondhuk, yâ, Pa'. Adhu, jhâ' rèng ghi' ta' marè mondhuk. Ghân haid bhâi la rowet. Soccè tello arè. La marè man-dâ'emman bân lakèna ghâllu. Marè dâ' nèka pas kalowar polè, pas tanya ka lakèna. "Dârâ apa rè, Ka'?" "So lakè padâ gendheng." Pas ngoca', "Dârâ, dârâ, dhu maghi mècèr mon. Mon dârâ la dârâ, jhâ' ghi' bânta apa, ko'." Nèka sè masuibâ nèka, Pa'. Enga' binèyan. Enten ta' kèra ta' paju, paju. Mondhuk pateppa' ghâllu. Awak ngaghi buru. Ku ingin, rowa. I love you. Abi satèya, rowa. I love you, Ummi. Aro, ku persembahkan mahkota di sorga. Amin. Jâgâ ghâruwa hafalna ghâruwa. Hafalna jâgâ. Kèsèt la hafalan nèka. Polana hafalan, bâjât la bhender, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidzikri." Bhender la, kar ghâmpang apalagi. Kèng tenga la, è dâlem ayat sè laèn, Qur'an ka'dinto èsebbhut qaulan tsaqila. È tafsir ka'dinto qaulan tsaqila èsebbhut bahwa kalimatnya itu padat, essèna padat, berrâ' ongghu. Bâdâ sè ulama adhâbu, berrâ' hafalanna, lekkas èlanga. Enga', jâgâ ghâruwa. Terutama sè nè'-kènè' ro, polana cekka' terros jâgâ terros. Malè mutqin, malè luar biasa. Malè tahqiq, hafalna Qur'anna. San la tahqiq, wuh, kennèng ngocol jârèya. Oh, mon ngapallaghi Qur'an, ghân juz 30 bhâi mangkè pangimamè salat tarawih bisa la. Ta' ghun Alhakumut Takasur tarawih. Enjâ' rèng, masa' pas maca Abasa wa tawalla. Buru morè makmum è budi. Oke, Bang. Allahu Akbar. Mari sini. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Pas ngoca'. Lanjhâng rè kana. Arè jhâ' ghu-lagghu lanjhâng rèya. Bilâ sè marèyan? Apa mundur teratur jhâ' lamona. Kèng mon alha. Alhakumut takatsur. Oh, anu rè, sekona rè, sekona. Coma, samangkèn ka'dinto para rabu, ternyata pondok pesantren itu semakin ke kini, ke kini, ke kini, ke kini, ke kini, semakin ke sini, ke sini, ke sini, semakin ke depan, mon can orèng jân ke budi. Pesantren ka'dinto para rabu, perannya sudah tidak begitu diperhatikan oleh orang. Padahal peran pondok pesantren di Indonesia itu jelas. Ayo, ulama atora. EHU nèka nèka. EHU, EHU kènè', EHU. Peran pondok pesantren di Indonesia itu jelas. Satu, dhimèn ka'dinto para rabu ulama-ulama kita, ada berapa ulama yang menjadi pejuang dan gugur di medan peperangan? Itu pesantren. Dhimèn ajunan kan la ghâli è kiyaè, pesantren-pesantren, santri-santri lambâ'. Kan, pas bâdâ hari santri, ghâruwa. Bânnè napa, ghâruwa? Jadi, peran pesantren jelas, lho, untuk merebut kemerdekaan, meraih kemerdekaan Republik Indonesia. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan nalèkan hormat kepada Sang Saka Merah Putih. Arèkan merah putih. Hormat, gro. Oh, Mas. Pa' orèng pangoca', "Ndak boleh itu, syirik itu." Wah, apa jhâ' rèng bânnè ngormadhâ ka rambing? Ngormadhâ ka ponapa? Karena merah putih itu adalah simbol kemuliaan, karena di situ banyak darah para ulama, darah para pahlawan untuk meraih kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi, bah, hormat sapanèka. Oleh karena itu, èngghi, setiap umat itu punya apa? Punya lambang kemuliaan, lambang kebanggaan. Kebanggaan kami itu adalah bendera merah putih. Mangkana NU nèka ta' bisa lepas NKRI harga mati. Karena ndak bisa, loh. Ulama, umaro itu ndak bisa dipisah, loh, Pak. Imam Al-Ghazali adhâbu, èngghi, "Al-ulama wal umara" ta' bisa èpèsa. "Ad-dinu wal mulku tau'aman." "Ad-dinu wal mulku tau'aman." Agama dan kekuasaan itu dua saudara kembar. "Ad-dinu aslun," agama itu adalah pondasi. "Wal mulku harisun," jabatan itu adalah yang menjaga. "Fama la asla lahu famahdumun." Kalau tidak ada pondasinya, maka pasti akan roboh. "Wa ma la harisa lahu," apapun saja kalau tidak ada penjaganya, "fadhai'un," pasti sia-sia. Kaulâ pernah belajar kepada ahli sejarah, mengapa di Indonesia sangat banyak, di mana ada masjid, di depan pasti ada alun-alun. Alun-alun itu adalah simbol pemerintah, masjid itu adalah simbol agama. Mangkana kiyaè bân pamarènta ta' bisa èpèsa. Nèka carètana dhimèn, èngghi, Gus Yus almarhum sè sèdhâ bâkto Muktamar NU ghâgghâr di Ranu Kanisa. Beliau bercerita begini, Kiai Wahab Hasbullah itu dulu punya saudara. Ca'èpon menegur kepada Kiai Wahab Hasbullah, "Sudahlah, ndak usah ikut-ikutan politik, morok bhâi mayu." Wah. Ta' osa ro'-noro' ka politik, mayu, morok bhâi. Apa dhâbuna Kiai Wahab Hasbullah? Kiai Wahab Hasbullah menjawab, "Kamu itu gara-gara barokahnya politik, bâ'na satèya rè satèya bisa morok. Mon jhâ' sakèng bânnè barokahna politik, bâ'na ta' bisa morok." Dhâddhi, mon nèng è politik ka'dinto tadâ' tokoh-tokoh agamanya, bisa bhâi pangajiân nèka dilarang. Betul apa enggak? Èngghi. Mangkana ghulâ ta' toman, bhunten, ta' pernah ghulâ nèka para rabu mengkritisi ada ulama terjun di dunia politik. Ya memang kodhu nga' ghânèka. Sapa dhâggi'ân, Pak, sè ca'-nganca'na? Enga' mangkèn, alhamdulillah, nèka. Madhurâ. Huh, sukses malolo pangajiân. La pakellar bâdâ Covid nga' ri-bârin. Coba bâdâ malolo. Sukses malolo. Alhamdulillah, pengajian berjalan normal. Ya, tokoh-tokoh agama ada di dunia politik gitu loh. Paham, ghi? Allah, mon pas ada di dunia politik. Ngèssè pangajiân paghi', ghi' bâdâ laporan bâdâ nèka paghi' èjâgâ. Oh, bu, kajâ' berrâ', maghi apidato ngètèk. Tapè alhamdulillah, kèng ma' malolo sala Indonesia. Korang nyaman dâ' remma Indonesia. Dakwah ajhâlân. Aman, nyaman. Ghun ghârâ-ghârâ mènnya' goreng, rowa rèken. Pagridhu. Bi' ghulâ du'aaghi kabbhi nèka, dâr kowat mellè mènnya'. Iyâ, iyâ, bhâi. Empèyan makè bensin ongghâ jhâ' du-gridhu. Du'a bhâi, dâr kowat mellè. Selesai. Hajjiyân lambâ' modâ, kèng bânnya' rèng ta' berangkat. Mangkèn hajjiyân larang bânnya' waiting list. Lucu, kan? Dhâddhi, ternyata sè ta' berangkat bânnè kèng polana ta' andi' pèssè malolo. Bânnya' ghâllu andi' pèssè dhi-budhina antrina sampè' 29 taon. Nèka mangkèn, umrohan, coba. Lè bukka' mon. Oh, buh, kajâ' pèssa' polè, wala. Indonesia mon, Madhurâ'ân la bânnya' berangkat mon, masyaallah. Pangoca', corèk la corèk. Sènga' ècorèk, èlongè ko' tako'. Adhu, lè corèk, lè corèk. La ta' kowat sè adhânte' la 2 taon nèko. Oh, mon rèng, ya, la rèng Madhurâ, ya. Madhurâ dilawan, benar. Dilarang kencing di sini, ngersèt ke di sana. Ya, la Madhurâ. Wah, ngoca', "Loh, Mak, kok kencing di sini? Kok kencing di sini? Ndak boleh." Coba lihat tulisannya. Dilarang kencing di sini, saya di sana. Rèng Madhurâ nèka tawakkalla luar biasa. Ghulâ ghi' ta' toman nemmo rèng tawakkal ènga' rèng Madhurâ. Ajhuwâl emmas, è adâ'na toko emmas. Ajhuwâl bensin ècèran, è adâ'na pom bensin. È dimma nemmo? Dâ' sè bângal mon bânnè Madhurâ. Jâ' iyâ, nèka pom bensin. È kanto ngècèr. Padahal nèka mellè ka kanto. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Sè jelas arghâna larangan bân sè kanto. Wah, hebat rèng Madhurâ. Napa ca'na rèng Madhurâ? Mon jhât la tang bâgiyân, tang bâgiyân. Ta' kèra nemmo kadhâng. Sèpa' rèng Madhurâ, tawakkal roko sè ta' nemmo. Jadi kan bâdâ bahasa bahwa orang Madura itu selalu berada di depan. Iyâ, jhâ' nèng adâ'na orèng, mon. On, sèpa'. Hebat, hebat Madhurâ nèka. On, peran pondok pesantren nèka adalah kaderisasi ulama. Dhâddhi ulama-ulama nèka pas tadâ', bâri'-bâri'en. Duh, ya Allah, kajâ ulama èdhikana bân Allah. Sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ. Pamekkasan bârâmpa. Jhâ' rèng pondhuk jhâ' rajâ. Sala nèng pondhuk nèka bârâmpa, Bu? Duwâ' sè pondhuk, duwâ', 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 duwâ'. Ya Allah, jhâ' pondhuk. È ka'dinto duwâ' èngghi, èngghi. Allah, kanto duwâ'. Ya Allah, kok duwâ'. Bâdâ sè tello'. Bâdâ sè ghi' produktif è ngata-bâta. Kè Tohir ka'dinto pemikirannya, wah, visioner ke depan. Bânnè ghun bâdâ nasional, internasional hubunganna. Sèdhâ, 40. Ya Allah, ngètèk mon dibârèna. Ngètèk, ngètèk. Bânnè ngètèk tako' sè matè, ya. Dâ' remma ana' sapa sè mendidik adâ' budi. Lah, ka'dinto bilâ pondhuk ka'dinto para rabu, kaulâ bân sampèyan tidak mendukung kaderisasinya ini loh. Yang putus padâ emma'a. Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti ulamaiha wa fuqahaiha wa ahlil khairi minha. Dhâbuna Ibnu Abbas, anu, rè, bhumè ka'dinto bhâkal rosak. Rosak bhumè. Barokana jân sakonè' ditandai dengan wafatnya ulama, ahli agama, dan orang-orang soleh. Tapi kita menangis terus, menangisi keadaan, itu ndak boleh, salah. Tapi kita harus berusaha bagaimana anak-anak kita, santri-santri yang ada di pesantren, ayo bentuk dan doakan menjadi ulama-ulama pelanjut perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coma astana kèyaè ka'dinto, tanang, astana kèyaè ka'dinto pandâ'. Tapottrana ka'dinto pandâ'. Dhâddhi mon ta' jung-rojung, malarat sè suksessa. Torè, dukung dah. Terutama wali santri sè bâdâ, alumni, monggo didukung. Kadhi ponapa pondhuk ka'dinto terus berjalan ka bingkèng, terus sajân barokah, sajân manfaat. Trè-santrè sè ka'dinto malar moghâ ollè ilmu manfaat bân ollè ilmu barokah. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan, karena ghulâ maghrib ada acara di daerah selatan. Hah? Sampai di rumah jam berapa? Pas ta' ollè malurus tengnga aku. Jadi tinggal. Jadi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kol 3 lebbi ampon. Dan ponapa dhân kaulâ ka'dinto nyo'ona sambungan du'a. Kèyaè dhâr ghi' parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat. Karena kiai sepuh sudah semakin tidak ada di daerah-daerah kita, ya. Mon disepuhkan banyak, kèng ta' seppo, disepuhkan. Èangghep seppo ghâruwa nang. Otabâ ca' kasarra, wa matowar. Kan èngghi disepuhkan. Kèng mon kèyaè jhât seppo, pamangghi nèka laèn. Al-fadlu lil mubtadi, wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan itu tetap dimiliki oleh generasi sepuh, walaupun secara kasat mata acora' pènterran bân alèman sè dhâ-ngodâ. Makè alèman sè ngodâ, keutamaan tetap dimiliki seppo-seppo. Anapa? Kajhâpo' kabarokan masyayikh-masyayikh sè dhimèn, tèngkana sekken, karena ghi' sè tegghu' nèka labet seppo. Mon sè dhâ-ngodâ nè kan ampo ènta' maèn rem, ro. Ta' istihara ghâllu, wah, ma' ghi' istihara jhâ' nèng. Aghâbây roma ma' teppa' karè rèya, wah. Arè bhâghus kabbhi. Abâri tana ma' mellè dâ' iyâ rè ma' sèlèr, wah. Nabbhi Muhammad ta' tao mèkkèr sèlèr bârâ' tèmor dâjâ lao'. Èngghi, èngghi. Kèng ghânèka, Pak, lè-ollèna, ollè bârâmpa taon, bhudhu, ollè bârâmpa taon, lonto. Mon roma-roma seppo, ghuru, lambâ', jhâ' rèng ngastètè, ghuru, lambâ'. Nèka, mon ollèna seppo-seppo. Dhâddhi ka ngastètèyan, ghuru. Mangkèn nè, entar jhâlânan. Mon sè seppo, bâdâ sè nèka nèka. Mangkat, Pak. Mon satèya, oh, wuh. La pajhâlân ngala' mon ta' maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza, dâ' dâpet. Ngara maghi aghâbây ana', dhu ca'-boca'an apa saka. Dhâddhi san la dhâddhi, soro ka bârâ', ka tèmor, soro ka tèmor, ka lao'. Ènga' jhâ' langkong, datang tanpa diundang. Ghi' ta' èrasanè la dâteng, ghi' ta' èrasanè la dâteng, ta' ghi. Ghi' ta' ètolè la èlang polè. Iyâ ollè jârèya ta' bân-sorombân mon dât-ngodâdhân. Mon saseppo, pagghun barokah ghi' rajâ. Dhâr lanjhâng omor beliau. Ajunan sadhâjâ, kèyaè, bân sè bânnè kèyaè, dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat. Pasa'an marèna, dhâr ibadana dhâr parèngna samporna. Bân pasa'an ka'dinto, dhâr ta' dhâddhi pasa'an terakhir. Dhâr ghi' tapangghi bân pasa'an-pasa'an berikutnya. Pesan saya, nèng è pasa'an, pajhât istiqomana, jhâ' kaloppaèn Qur'anna, pahatam maghi ghun sakalèyan, jhâ' cangkolanga. Polana bulân kènè' bulân diturunkannya Al-Qur'an, kaulâ bân sampèyan ta' hatam. Ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' pabânnya'an WA, jhâ' patè cè' aktif. Instagram apa, ro? Ta' patè anu. Ta' osa maghi adarus, ta' osa adâ iyâ, jhâ' nge-vlog. Halo, guys. Saya sekarang tadarus, guys. Aroban malaèkat, èpaès kaulâ, ghu. Sènga', sènga', ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Apa ada ya? Itu imamnya, guys. Itu cepet, guys. Kalau ndak percaya, buktikan sebentar lagi, guys. Jadi ta' bhâjâng, ya, itu, guys. Dhu jhâ' la tang-matang èmasakè, ro. Lènèng sènèngnga. Sambung doa, guys. Ayah saya parah, guys. Canepan kok jhâ' sakèng, Jong. Sehat polè, bhentengngaghi mèngko. Sènga', ta' langkong. Ta' langkong. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.